Koinei te tau e karangatia nei 20 11. He tau nui mō te iwi Māori, ka mutu mō Aotearoa whānui. E whai ake nei ko Maiki Sherman me tana pūrongo e titiro ana ki ngā kaupapa nui kei tua i te awe māpara. He kōkiri i te tau hou, ā, he aha i tua atu i te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Koia tētahi o ngā kaupapa nui rawa ka whakahaeretia huri noa i te motu, ko te Māori kei te mātotorutanga. Ko te hua nui pea, ka kitea te otinga atu o ngā pūmanawa Māori e te ao, ā, e Aotearoa, e te ao hurihuri tonu. Heoi, ehara ko ngā kapa anake ka tuki rae ki te rae, engari ko ngā rōpū tōrangapū anō hoki. I tēnei te tau mō ngā kōwhiringa pōti. Pēnei hiahia ana koutou kia noho tonu te iwi Māori hei tonotono mā te Rōpū Nāhinara, kua pita tō tangata. Pēnei hiahia ana koe te tīni i te kāwanatanga, nā, tautokotia te Rōpū Reipa. Rūkahu tēnā kōrero a Shane Jones. Kāore tēnā tangata e āta whakapona ana ki ōna ake kōrero. Kāore hoki i tawhiti te whakamātau tuatahi, arā, ki te mura o te ahi i Waitangi. Ko Waitangi ko te Pāremata Māori. Koia tērā ko te wāhi hei whakatakoto i ngā āwangawanga o te ao Māori ki mua o ngā mema Pāremata, arā, ki mua o te kāwanatanga. Ka tutū hoki te puehu ki te papa whakatutū waewae o Te Matatini, engari he whakaratarata, he whakaharikoa kē te mahi. Ka tū te whakataetae ki Tūranganui-ā-Kiwa, Kei ngā mano te hunga e whakapaetia ana ka tatū atu ki a ia. Maiki Sherman, Te Karere.